Hey, Chris and Oliver, newydd o One of the Ones I Could Use Will Be Our Films. Heddiw ma, am siarad yn dan hwn, Honey Boy, ffilm newydd i cael ei sgwennu ac yn seren i Shia LaBeouf, neu LaBeouf, ac mae o'n dan yr amser pan mae ddo yn child star ac y perthynas anodd iawn, complicated iawn o'r gynnu fo efo'i dad o. Ok, reit, yn ôl yn ymwneud. Ok, reit, so Honey Boy, ti'n gwybod yn iawn fod yn dŵad at diwedd y flwyddyn, o fewn y blwyddyn diwedd y blwyddyn ffilms, oherwydd ti'n cael dramas lot gwell, dramas lot tyfnach, sy'n gofyn lot mwy o'r gynulleidfa yn dŵad o gwmpas yr amser yma bob tro oherwydd mae nomination time yn dŵad. Ond beth gennym ni fama ydy stori Shia LaBeouf i hun, oedd o'n gael ei awgrymu i sgwennu y stori yma pan oedd o'n rehab i hun yn ei 20s, iddo fo gael trio gweithio drwy mewn ffordd beth i digwydd efo'i dad o, a dyma ni'n gweld ar y sgrin. Stori o Shia LaBeouf yn ifanc iawn, child star wrth gwrs yn gweithio lot o studios gwahanol ar ffilms, TV movies, sioe teledig yn y blaen, ac i dad o, oedd i chaperon o. Y boi yn cael ei dalu gyda'r studio i edrych ar ei ôl o, dod efo i'r set, mynd efo adre, edrych ar ei ôl o, a nad yw'n unig beth. Mae o'n, mewn ffordd, mae'r ffilm mor complicated a mor onest ni, mae o'n deitha fo, ac mae'r ffordd mae o'n bildio fo fyny, ac y ffordd mae o'n gweithio fo, mewn ffordd, mae'n elfen a dan efo, ond mae'n gymaint elfen a drwg ar yr ochr arall o hynna, a fewn twod, y syniad bod o'n meddwl amdano ei hun, ac yn y blaen, a hefyd mae'r ffilm yn gweithio'n dda iawn ochr, oherwydd mae Shia LaBeouf wedi bod yn y headlines gyn gymaint oedd y 5 mlynedd dwytha hefo i beth sydd wedi'n galw i behaviour gyda gwallgo fo, ond mae hyn yn mynd i egluro ac yn mynd i ddeall all yn union lle mae fywyd wedi bod ar y pwynt yna'n ifanc, a mae mewn ffordd mae'n sioc fod wedi gweithio allan mor dda iddo fo. Ar ben hyn, beth sydd gen ti Shia LaBeouf yn chwarae dad i hun yn rhoi perfformiad anhygol, rhy mor dda perfformiad roth o'n pina y ffolc yn blwyddyn yma hefyd, wedyn mae gen ti Noah Jupe yn wych yn chwarae Shia'n ifanc, a Lucas Hedges yn chwarae fo'n ei 20s, mae hwn jyst yn dangos ydy beth sy'n bosib pan mae gen ti jyst y sgript sydd mor onast ac yn berffaith wedyn direction da, perfformiadau gwych, mae'n dangos beth sy'n ar gael i drama, mae hwn yn fach, ond mae'n o'r ffilms o flwyddyn, hawdd yn o'r ffilms o flwyddyn. Triwch ffindio fo sydd ar allan y sydd yma'n agos da chi a gewch chi weld o. Ok, reit, diolch yn fawr iawn bob tro, mae'n ôl yn ddiolch.